Джыккайты Георгийыл 16 азы цӕуы. Ахуырмӕ рӕвдз у, фӕлӕ йӕ йе нӕниздзинад хъыгдары. Ӕрыгон лӕппумӕ рабӕрӕг ӕвзӕр низ – Ходжкины лимфомӕ. Ныртӕккӕ йӕ зынаргъӕй дзӕбӕх кӕнынц Израилы. Цӕмӕй курс кӕронмӕ ахӕццӕ кӕна, уый тыххӕй йӕ йӕ ныййарджыты хъӕуы 5000 евройы ӕрӕмбырд кӕнын. Уыйбӕрц ӕхца бинонтӕм нӕй. Цы сӕм уыд, уыдон бахардз кодтой. Ныр фыртыхстӕй цы фӕуой, уый нал зонынц. Бахъуыд сӕ зӕрдӕхӕлар адӕммӕ фӕсидын. Джыккайты Георгийӕн баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕй алкӕй бон дӕр у уый бакӕнын. Арвитӕн ис СМС-хъусынгӕнинаг стыр дамгъӕтӕй фыст дзырд «Добро 15» цыбыр номыр 75 дыууын дыууӕмӕ. Ныр та уал уӕ хонӕм Георгиимӕ базонгӕ уӕвынмӕ. Джыккайты хӕдзары бӕллӕх ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрцыд. Сӕ хистӕр фырт Георгий ӕваст тӕвд кӕнын райдыдта. Сӕ бонӕй ӕрӕппарын ницы хуызы уыд. Лӕппу хид кӕнын дӕр ма райдыдта, афтӕмӕй мӕймӕ 8 килограммы аппӕрста. Мӕскуыйы йын сӕвӕрдтой диагноз онкологи, Ходжкины лимфома. Уӕрӕсейы дохтыртӕн ын сӕ бон баххуыс кӕнын не сси. Сывӕллоны Израильмӕ ласын бахъуыд. Прошел уже два курса химии, вот 15 Химион терапийӕй дыууӕ курс мӕн скодтой. Мӕнӕ фынддӕсӕм июлы мӕ дыккаг курс фӕуыдзӕн. Зынтӕй сӕ фӕразын, ӕвзӕр мыл фӕзынынц. Уымӕй уӕлдай ма, кӕм рафадын, кӕм мын тынг фӕриссы. Мӕ сӕрхъуынтӕ ахаудысты, мӕ нуӕрттӕ фӕриссынц, мӕ риу дӕр афтӕ. Мӕ дзыхы цыдӕр ӕвзӕр ад вӕййы. Мӕ зӕрдӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ныртӕккӕ Георгийӕн кӕнынц химиотерапия. Кӕд ӕмӕ йӕ рыст ӕнӕфӕразгӕ у, уӕддӕр лӕппу йӕ зӕрдӕ дары, кӕй сдзӕбӕх уыдзӕн, ууыл. Ӕппынӕдзух ныхас кӕны йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ йе рдхӕрдтимӕ. Уыдон дӕр ын ныфсытӕ ӕвӕрынц, ӕххуыс ын кӕнынц, куыд сӕ бон у, афтӕ. Кӕм ныхасӕй, кӕм ӕхцайӕ. Израилы Георгий йӕ рӕстӕг нӕ сафы, алы бон дӕр ӕнтыстджынӕй ахуыр кӕны иврит. Фӕнд кӕны, фидӕны йӕхи хуызӕн зын уавӕры чи ис, уыдонӕн ӕххуыс кӕнын. Не падает он духом ради Йӕ къухтӕ йӕхиуыл нӕ ауагъта, йӕ ныфс нӕ сӕтты. Уый та, чи йын ӕххуыс кӕны, уыцы адӕмы фӕрцы. Стыр бузныг се ппӕтӕн дӕр, Георгийы фарсмӕ чи ӕрбалӕууыд. Нӕ бинойнӕгты зӕрдӕтӕ дӕр ацы хабар сынкъуысын кодта, фыццаг уырнгӕ дӕр никӕй кодта, уӕвгӕ йӕ къух ничи бадары. Фӕлӕ махӕн нӕ ныфс нӕ сӕтты, цӕуӕм размӕ ӕмӕ хъуыды кӕнӕм, куыд ӕмӕ цы кӕнгӕ у дарддӕр. Цӕмӕй Георгий химион терапийы курс дарддӕр кӕна, уый тыххӕй йӕ хъӕуы 5000 евройы. Бинонтӕм цы уыд, уыцы хца иууылдӕр сывӕллоныл схардз кодтой. Фӕлӕ ныр зын уавӕры сты. Сӕ зӕрдӕ дарынц ӕрмӕстдӕр зӕрдӕхӕлар адӕмы ӕххуысыл. Призываем Сидӕм адӕммӕ, ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ нӕ бӕстӕйы ӕппӕт цӕрджытӕм дӕр, Георгийӕн баххуыс кӕнынӕн. Лӕппуйӕн цалдӕр хуыз баххуыс кӕнӕн ис. Ӕппӕт реквизиттӕ номхыгъд базонын ис сайт Добро 15 стъӕлф.ком-ы. Георгийы хабар иннӕты хуызӕн нӕу. Ам хъӕуы тагъд ӕххуыс. Ногӕй та нӕ нӕхи равдисын хъӕуы, нӕхиуӕтты бахъуаджы заман кӕй нӕ ныууадзӕм, уый. Химион терапийӕты тыххӕй сывӕллоны стджытӕ райдыдтой пырх кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ ма Георгийы бахъӕудзӕн стджыты магъз баивынӕн операци скӕнын. Лӕппуйы донор суыдзӕн йӕ кӕстӕр хо. Джыккайты бинонтӕм нырма бирӕ ӕвзарӕнтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, фӕлӕ ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у рӕстӕг ма сафын ӕмӕ лӕппуйӕн ӕвӕстиатӕй ӕмбӕлгӕ ххуыс бакӕнын. Биджелты Бертӕ, Тинатин Музашвили, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.